Evo, oče, bliži se kraj kalendarske nove godine, veliki broj ljudi će novu godinu dočekati kako na trgovima uz muziku, tako i u restoranima, kafićima, pa naš slušalac pita koliko razne zabave i noćni provodi rastaču život cijele nacije i da li su oni u stvari kompenzacija za duhovnu prazninu. Oni su sigurno kompenzacije za duhovnu prazninu, ali ono o čemu mi niti možemo, niti treba da brinemo, to je, mislim, od početka u Bibliji se nigdje ne pominje pitanje nacije, kao nigdje Bog nije obraćao pažnju na neku naciju, u smislu da je ona neka kategorija koju treba spasavati. Slobodna volja je ljudi. Avram, kada ga je Bog pozvao da mu pokaže obećanu zemlju, izveo ga iz jedne, mogu slobodno reći, diskoteke, iz jednog Ura, aldejskog mnogobožačkog grada, koji je bio prepun razvrata, prepun idolopoklonstva i tako dalje. Dakle, jednog čovjeka izveo. Noja je jednog i njegovu porodicu spasio u opštem potopu. Dakle, nikad se nije tražilo od Božjih ljudi da se spasava nacija, jer to prije svega neće niko da prihvati, svi su slobodni. Nacija je skup slobodne ljudi, u naciji ima i ateista i ovih i onih. Bilo lijepo da svi mi kao narod živimo pobožno, bi. Da li je to moguće? To nije možda moguće ni ispod jednog krova. Uvijek se nađe neko ko je nekog drugog mišljenja i ljudska sloboda je toliko velika da nekad može da iskoči na nos i tome koji hoće da bude slobodan i onima koji su oko njega. Dakle, to jeste kompenzacija za nedostatak duhovnog sadržaja, to jeste nešto što hrišćani ne treba da upražnjavaju, te terevenke i te zabave gdje se troše milioni i hiljade i pića i hrane i para u vremenu kad mi ne samo što postimo, nego u vremenu opšteg siromaštva i u vremenu kad praznik tek treba da dođe, a kad nam dođe praznik, evo cijelu noć pričamo o tome, onda je vrijeme poklanjanja i vrijeme obraćanja pažnje na sirotinje, a ne vrijeme da se ne znam kako razbacujemo novcem. Dakle, u svakom slučaju, ali hoću da kažem, hrišćani ne treba nešto previše da se opterećuju time. Toga je uvijek bilo i bit će pored nas. Mi smo ljudi koji smo sabrani, jedno malo stado sabrani da čekamo gospodnji dolazak, sabrani da brinemo o spasenju svoje duše, da svoju ljubav i svoju pažnju dijelimo sa onima koji isto misle kao mi, da pomognemo onima koji su nemoćni, a koji hoće da prihvate našu pomoć. Ali šta radi čitav svijet? Pa svima je slobodno na volju da to rade. Hrišćani svakako ne treba to da rade i koliko je moguće, evo i kao i putem ove emisije, ako i gdje možemo, treba da kažemo svoju riječ, ali ne da mrzimo ljude, da se gadimo svijeta, da preziremo svijet, nego da gdje god neko sretne, da imitujemo jednu pozitivnu energiju, jednu veselost, a i kad dođe ta nova godina, mimo tih proslava i tih čuda, ako ti neko čestita novu godinu, ti mu kaži hvala i ja tebi čestitam novu godinu, ali uvijek dodaj čestitam ti i Božić i novu godinu koja dolazi, jer tek kad dođe Božić, tek onda posle Božića možemo da pričamo o novoj godini. Pogledajte hrišćanski zapad, Italiju, Hrvatsku, Sloveniju. Prvo su proslavili Božić pa novu godinu. Jedino se nama to uskraćuje, a najviše zbog toga što mi to sami iz svog neznanja uskraćujemo.